Hana sadar lom bangai klo tulo pri. Peugah, peugah treuk Abu Sidek darah, tinggi darah, inilah, itulah. Kupeurunoe na neuteupeue. Kiban keuhidupan inoe bèk hana peugah u Medan inoe ci neutamong keuh. Aci keuneuk jak u Medan. Jiôh that beda inoe Aceh deungon Medan. Inoe bèk hana tapeugah lé u Malaysia. Bèk lé tapeugah inoe u Yogyakarta keudeh. Bèk tapeugah lé u Bandung keudeh. Alah hai Po lôn. Neu di Aceh. Neu mantong, mantong pih pageureuet watèe tapeugah salah teungku meutuah. Iteuk gadôh tabangga-banggakan hasé meulimpah. Peue hasé meulimpah pun na peunah neurasakan? Hah? Na peunah neurasakan jinoe saboh glah kupi hasé lam muka bumoe Aceh? Teukadang bansa Aceh na umu 120 thon dalam saboh glah kupi. Hantom peunah geurasakan asoe lam muka bumoe Aceh. Peue cit nyang tabanggakan limpah, bangai? Peue nyang tabanggakan? Hah? Tanyoe nyang seubeutôi jih ureueng dipoh hareuta teuh dicok. Tapi bak babah ureueng Aceh, nyan nyang na gafai. Kamoe hana peue jak cuba-cuba, kamoe Aceh. Ureueng meupoh hareuta, hareuta meucok. Nyang keuh ka meulewat su di geutanyoe ureueng Aceh teungku meutuah. Singét bèk, ro babeh. Ka abéh meutunggeng. Soe na jak kut. Bèk peugah singét bèk ro babeh. Ka abéh meutunggeng teungku meutuah. What the fuck is going on, man? Come on, man, wake up. Open your fucking eyes. Don't fuck around, man. Piece of shit, idiot. Peuteubuka pikiran bacut teungku meutuah syedara lôn. Ulôn droeneuh meunyoe hana kompak, hana peue neujak meulumpoe Aceh nyan seujahteura. Hana peue neujak meulumpoe Aceh nyan bisa membangun. Hana peue neujak meulumpoe Aceh nyan akan tacok pisah daripada serdadu Jawa Belanda nyan. Hana peue neujak meulumpoe teungku meutuah. Apabila ureueng droeneuh tidak menyatu, mantong neujak harapkan lhèe boh P. Ai, nyoe kon P lhèe nyang lôn peugah. Lhèe boh P. Nyang peureulèe lôn peugah lhèe boh P kon P lhèe. Na muphom? Meunyoe that neukarat keu lhèe boh P nyan, maka han maju Aceh nyan dan han berkembang di Aceh nyan. Karena ureueng droeneuh hana neuseumiké untuk kiban tapeusejahterakan Aceh, kiban untuk membangun Aceh, kiban untuk hana neuseumiké teungku meutuah. Nyang na neuseumiké ureueng droeneuh lhèe boh P. Kon P lhèe. Meunyoe P lhèe tapartai, nyoe kon lhèe P. Na muphom lhèe P? Hah? Pangkat, pukoe, péng. Ateueh nama lhèe boh P nyan, beurangkasoe jeuet, jangankan rakyat biasa, jangankan peutinggi GAM. Hah? Nyang ka 70 thon geujak bak madrasah dipeupo keupiah. Meunyoe keu ata lhèe boh P nyan, meunyoe hana, hana pungo geujak calonkan keu partai. Peue tujuan? Hah? Peue tujuan? Ci tulông peugah siat, peue tujuan inoe tajak peugöt partai lé geutanyoe? Hah? Sedangkan dari gelar daripada ulama, inoe tajak peugöt partai, tajak calon droe teuh keu anggota hewan, keu anggota dewan. Keunyoe, anggota dewan nyan soe? Umara teungku. Umara nyan pat dicok, pat diteurimong peurintah, pat diteurimong amanah bak ulama. Tapi pakon ulama jinoe nyang ka mencalonkan diri keu sibagoe umara? Nyoe keunyoe tanda. Tanda ka geupeurhot marwah dan martabat lé Allah Subhanahu wa Taala. Peue na sadar awak kah nyang lôn peugah nyan? Hana sadar lom keunyoe. Nyang na ka teupeue peugah, abu awak teunak ulama, awak hina ulama. Hai. Ah, teuma pakon? Nyang bèk roh lôn hina ulama Rabbi, ulama warisatul anbiya, bèk roh sikrek kata-kata kuto. Beuh, na jeulaih. Peue teuma ho na ka keuneuk jak ba peungaduan? Ho ka keuneuk jak ba bak huköm? Ka keuneuk jak ba bak huköm Islam, lheueh keu lôn. Bak huköm toh ka keuneuk jak ba. Mungken bak huköm beurhala ka keuneuk jak ba ka peuék lôn, ka lheueh ka peuék. Meunyoe bak huköm beurhala mungken salah lôn ka kuhina awak kah. Keunyoe. Teucemar nama, nama gata nyoe. Tapi nibak Allah hana teucemar. Bak Allah hana salah lôn, dalam huköm Islam hana salah lôn. Awak kah hai peureute munafék dum nyang ka salah, nyang ka katipée bansa kée, nyang ka kapeulikot agama Allah, nyang ka jak peulikot peujuangan Aceh. Awak kah, awak kah jinoe nyang ka nikmati hase damé Aceh ateueh nyawöng bansa Aceh lôn nyang ka keureubeuen. Na kaboh yuem? Hah? Na kaboh yuem? Maka pakon kuhina? Karena ka kamita hina keudroe keuh, maka lôn hina. Lakée meuah. Mungken rasa lakée meuah Teungku meutuah. Bah? Kiban lôn peugöt teuma, lôn manusia ciptaan Allah, saban cit lagée droeneuh. Inoe Aceh nyan nyang seusunggoh jih kon Aceh. Aceh nyan nyang peubloe seusunggoh jih nakeuh ureuëng peukong partai. Ureuëng peudong partai nyan kon tujuan untuk membangunkan Aceh. Jinoe dum droe geuh nyang ka lahé jinoe nam boh partai, pakon ureuëng nyan tidak menyatu? Pakon peue seubab? Bék geujak mita alasan si pulan hana beutôi dipimpin nanggroe, bék geujak bi alasan si pulan hana beutôi dimat nanggroe. Beuh, kon. Nyan iklan sagai seubeutôi jih, lagée contoh diba iklan keunan. Iklan Daya, lupakan yang lain keunan. Ka keuh hana lé lagu Rinso, ka lagu Daya. Na teuingat na jameun manyak-manyak kée nyan. Nyang kulang balek lé lôn. Nyoe keuh nyoe iklan teungoh diba Teungku meutuah. Hah? Peubrok produk gob, peugöt produk droe teuh. Nyoe keuh nyoe nyang ka lahé di nanggroe Aceh Teungku meutuah. Maka nam boh versi, nam boh grup, nam boh versi awaknyan. Nam boh tujuan. Pajan an jinoe dikeuneuk jak peuseujahterakan Aceh, sedangkan awaknyan pungo keu harta dan keu pangkat, bahkan keu péng keu pukoe. Keu lhée boh P nyang ureuëng-ureuëng nyang peukong partai nyan nyang ka geupeulikot peujuangan Aceh na keuh seusunggoh jih lhée boh P nyang ka pungo. Pangkat, pukoe, péng, nyan keuh nyan antek-antek bijéh pang tibang nyang ka peulikot peujuangan Aceh. Kamoe Teungku meutuah, hana peue neujak cuba-cuba Teungku meutuah, buku bak su agam ideh mantong meutipék. Apa saja yang dilakukan oleh aparat keamanan disetujui oleh ulama Aceh. Buku nyan gohlom teupamer. Mungken na lôn upload sang bacut inan bak TikTok lhée peuet ôn. Nyan buku nyan hana lom Teungku meutuah. Nyan gohlom terpublikasi buku nyan. Di singoh di saat ka terpublikasi buku nyan, baru awak kah sadar, oh, nyoe lagoe beutôi peue nyang dipeugah lé Abusyik pungo bui nyan. Nyan keuh nyan teubiet su keu lam pukoe ma keudum. Antek-antek nyang beurokon beungéh keu kée lam pap ma keuh yue peugah video, yue karang lagu-lagu peugah treuk kasidah. Nak tutong dayah-dayah, nyan keuh nyan ureuëng iman, gurée awak kah. Padum ploh boh na tutong dayah di nanggroe Aceh? Padum ploh boh? Nyang phon tutong na keuh dayah nyang cipta lagu keu kée. Peugah kée hi keurungkong keunan, hi aneuk manyak, hi bui teugok na. Nyan barô umu lé 12 thon, tapi neueu wajah abu, neueu wajah aneuk manyak pukoe nyan. Mangko hi keurungkong, salah meubalek. Ci tanyong diat na tutong dayah nyang cipta lagu nyang keu kée. Kutupat nyan soe dari pane. Tutong ya, geupeutreun si jago mirah lé Allah. Nyang keu lôn ureuëng nyang teumeureuka deungon gurée awak kah. Padum boh na tutong dayah, padum boh na tutong toko gurée awak kah. Macam-macam. Padum ploh goe, padum goe sapo na sakét gurée awak kah. Hah? Uroe nyoe tamohon doa nibak Allah dua goe minggu. Keudeh payah peuplueng lé. Meudoa siat, kon teukabô nibak Allah Nyang Mahakuasa nyang lôn peugah nyoe. Ureuëng munafék nyan wajéb lawan. Ulama su nyan wajéb lawan, geuyue meusu beukreueh-kreueh, bahkan geuyue poh beumaté. Nyan keuh ulama su. Bék tapeugah droe teuh umat Nabi. Bah, meunyoe hana tapeubuet buet lagée buet Nabi, bék tapeugah-peugah droe teuh umat Nabi. Tapeugah-peugah droe teuh Ahlussunnah wal Jamaah Teungku meutuah. Hah? Meunyoe bak pukoe nyoe ikot sunnah Nabi lagée contoh buet poligami nyan, teupeue ajaran nyan poligami nyan? Ci peugah siat, teupeue ajaran nyan poligami nyan, teupeue ajaran? Peue alasan deungon alasan neujak, hah? Hah? Neujak peusaban droe lagée masa Rasulullah. Nyoe, sunnah, peuet boh inong. Neujak pap ma neusaboh kaka neujak keudeh. Bék neujak peusa-peusa droe. Na neudeungoe, poligami nyan ata ajaran kafé Syiah di Iran, hai limpap bangai, ortodok. Ka kajak ba inoe Aceh. Ka nyoe, nyata kafé Syiah nyang ideh di Iran, dicok diba keudeh u Jawa. Di Jawa ka beurlaku lancar ideh poligami. Inoe ka iba lom u Aceh ideh. Tajak peusa droe teuh sunnah Nabi. Ai, Teungku, sigohlom neupoligami kon kah? Aji tanyong ilée nyang ka lheueh meunikah bak inong phon ilée disetujui oleh inong phon di saat meunyoe meunikah ngon inong keudua, ci tanyong ilée dak. Kadang na cit ngon aneuk batée neuhirom hana meusetuju. Neujak peusa lagée masa Nabi Teungku meutuah, piôh Teungku meutuah. Kata-kata nyoe pajoh hareuem dum. Keuleudah ék dum. Kiban cara tajak peusa droe inoe. Ureuëng tipée umat Islam, ureuëng tipée yatim piatu, ureuëng peungeut aneuk syuhada, ureuëng peungeut inong balée. Tapeusa droe lagèe sunnah Nabi. Peue alasan nyang inoe Polri kami? Peue alasan? Alasan peue? Daripada jak meuzina. Ya, nyan keunan nyang peureuet alasan nyan. Daripada ijak meuzina, göt ijak poligami. Neupiké ka göt that poligami nyan, meunikah dua lhèe buleuen, lheueh nyan cok inong-inong sipak keudeh. Neupiké peue ureueng inong nyan peue lé? Hah? Kon makhluk ciptaan Allah. Nyan poligami tujuan, ya. Meunikah dua lhèe buleuen nyan sipak inong-inong, mita lom poligami lom laén. Hah? Nyan alasan geuh. Hana teutuné-tuné ajaran lôn ka lahé nanggroe Aceh nyan na anti hafiz, anti azan, anti tadarus. Hana teuteupeu-teupeu ka lahé nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah lé kon biek droe teuh, biek droe teuh. Mamandum diba fitnah inoe nyang asli darah Aceh Teungku meutuah. Nyang ulama-ulama Aceh mandum iba fitnah. Maka jih inoe hana lé berkembang, hana lé berlaku sejarah Aceh di nanggroe Aceh nyan. Hana lé Teungku, ka abéh tôb. Sejarah nek-nek geutanyoe nyang ka geupeujuang agama barokon, nyang ka geupeujuang nanggroe, hana lé Teungku. Keunoe keuneuk jak kembangkan sejarah tahut. Seperti beulaga-beulaga peugöt bisnis dum, nyang ka peugöt dagangan-dagangan dum bak madrasah. Hah? Nyang ka pakèk aneuk murit yue jak lôh bak pesantren, yue tamong bak-bak inong santriwati keudeh yue jak peugöt lé. Nyang ban-ban ka lahé inoe nanggroe Aceh. Hah? Nyan aneuk murit dayah ubé raya, aneuk murit meuploh ribèe. Tapi na cit beulagak lagèe-lagèe nyan nyang peugöt lé jak lôh keudeh bak pesantren, bak santriwati. Na nyang jak sapa lom. Nyoe kon ba fitnah. Oh, na video, na bak Abu inoe na kuteumé record. Ngon Abu, Abu hana peunah jak ba fitnah. Meunyoe ka peugah kèe kuba fitnah, ka ci ba bukti that. Ka bi bukti that bak kèe meunyoe na. Meunyoe nyang na ramé peureuté-peureuté kaplat munafék dum, peureuté si murtadin dum ramé nyang ba fitnah teuh lôn. Eh? Ramé. Tapi saboh fitnah peureuté si munafék nyan hai dibuktikan terhadap Abu. Ka nyoe, maka jih peue ka teupeue hai binatang. Bèk rugoe ka meurunoe ileumèe, ileumèe. Bèk rugoe ka meurunoe, rugoe ka peudoman bak kitab suci Al-Quran. Rugoe ka peudoman bak huköm Po teu Allah, tapi ka tem peulikot hai binatang. Maka jih hai binatang, hai limpap, paléh keu keubeunaran nyan milék Allah seusunggoh jih. Maka lawan keuzaliman, gulingkan keumungkaran, tegakkan al-haq. Nyoe tateupeue droe teuh umat Islam. Nyoe malah kon na peugah lom keu kèe lam pukoi ma, deungoe deh nanggroe kafé. Bayeue lé intelijen, bayeue lé CIA, bayeue lé nyoe, macam na tuduhan keu kèe lam pukoi ma keuh. Hah? Seusunggoh jih geutanyoe meunyoe Islam nyang sempurna, tamohon doa nibak Allah lom. Kon seutakat keu umat Islam, kon seutakat keu umat Nabi tamohon doa. Keu kafé nyoe tamohon doa nibak Allah, "Ya Allah, ya Tuhan lôn, seumoga beugeubri hidayah lé Allah keu kafé nyan, beuramé lom teuh syedara." Nyan di geutanyoe, inoe kan mandingai nanggroe kafé, keu jeuet kafé lam pukoi ma keuh. Nyang peugah inoe barokon peue nyang hana jitudoh terhadap lôn, beumacam-macam fitnah dan tuduhan terhadap lôn, ka nyoe. Ya. Tapi mandum lôn lawan fitnah-fitnah antek-antek si munafék nyan dum. Hah? Maka jih Teungku meutuah, neusadar droe neuh bacut. Bèk rugoe neujak peugah, neujak bangga-banggakan. Neujak bangga-banggakan droeneuh ureueng Aceh, ureueng Seuramoe Meukah. Hah? Ureueng nyang jai that, hase meulimpah. Hah, meulimpah, meualah hai polong, meulimpah. Bak limpah jak koh keudeh. Bak limpah jak koh. Jak pajoh boh limpah, nyang keunyan meulimpah. Hah? Jak binai kru jak koh boh limpah keudeh, nyang keunyan meulimpah. Apa bangai? Nyang hase ratusan ribuan triliun hana tatu'oh peugah habéh. Hana tatu'oh peugah hase muka bumoe Aceh nyan Teungku meutuah. Neupatéh, seusunggoh jih geutanyoe rakyat Aceh, bansa Aceh nyang na ateueh 5.500.000 jiwa droe. Hah? Padahai, deungon hase nyan padahai keureuja geutanyoe na kheueh ibadah-ibadah keupada Allah. Neupatéh, kaya leubeh daripada Dubai, hebat daripada Switzerland lôn rasa. Nyang ban hayeue padahai nanggroe Aceh nyan. Memang ka geutitip lé droe geuh Allah, ka geubi lé droe geuh, ka geukeubah lé droe geuh, ata droe geuh. Geujok keu ulama Aceh jameun, geukeubah, geubi. Na neuteupeue? Andai saja hana lahé ulama, hana asoe lam muka bumoe Aceh nyan. Kareuna kan nanggroe Aceh nyan Teungku meutuah nanggroe nyang jroh. Ya, maka ulama paleng jai di nanggroe Aceh, Teungku meutuah. Kon ulama-ulama modern lah pengemis lawét nyoe. Nyan, kon ulama-ulama pengemis lawét nyoe nyang teudong huda kon Teungku. Beuh, nyoe mah lôn peugah. Bèk neupiké ka hebat that. Seulama lheueh teudong huda, ulama huda i nanggroe Aceh nyang ka beulaku huda nu mui. Nyang mandum mata Israel nyang teubeutôi jih nyan. Bèk neujak peuhayeu-hayeu droe. Nyang meunan cit na MPU. Nyan awak MPU. Hah? Nyan MPU nyan awak pajoh gaji buta dum 60 juta awak nyan sibuleuen nyan. 60 juta gaji awak nyan, kepala-kepala bos-bos bandit nyan bak MPU nyan 60 juta diupah-upah boh keudroe awak nyan. Hana dihuköm awak nyan, awak pajoh gaji buta mandum awak nyan. Meunyoe tatuntut, takritik lé geutanyoe, hana takritik. Hana roh ulama peugah. Lam pukoi mai lam MPU nyan na ulama peue hana? Hah? Nyan nyang ka tudoh kèe beurokon banteue lam pukoi ma keu soe? Halo? Peue na itreun Abu Janda keudeh u Aceh? Hah? Angkat peugah kèe peue meunyoe i Jawa ideh na Abu Janda, meunyoe i Kanada ideh na Abu Syik Ureueng Gasien. Ka meubalek, ya. Mandum geupeubalek lé Allah keu gata, keu gurèe gata. Nyang peugah meunan cit meunan pasai peugah kèe peue hana glah lôn bi saleuem. Ya, nyata soe nyang hana glah bi saleuem. Ka lheueh jak seutôt i Taufik keudeh u dayah. Cara bi saleuem hana idong, mengakhiri tumbeh hana idong. Nyan panglima simeuran sarok mata pancuri nyan. Nyan nyang jih nyang pancuri nyang beutôi jih nyan. Aneuk depu, nyan asèe deuk nyan, aneuk dukon. Nyan aneuk dukon, jih apa hebat-hebat droe jikon GAM nyang beutôi jih. Jikon GAM. Hana peudeh. Peureulèe tayue kritik. Ha, peureulèe lôn yue kirém video, foto rumoh si Imran. Nyan haba leumpah raya si sarok mata nyan. Inong ya, awak tueng upah. Haba cukôp raya haba. Hah? Cukôp raya haba watèe diprak bong lagèe sang kon na market meulhèe boh. Lagèe sang kon na tambak 5 hektar, na lampôh sawit 20 hektar. Watèe diprak haba. Hah? Watèe tacék. Asèe deuk keu rupa jih. Nyan inoe awak tueng upah haba cukôp raya. Keu nyan asèe-asèe peulacak dum hana sadar droe, nyang membangga-banggakan droe untuk bak demi bak peujuang bak tatem peunan. Bak tabi suara keu bijèh-bijèh pang tibang dum nyang hana sadar droe. Hai syedara meutuah, nyang seubeutôi jih lôn hantom lôn peugah haba lagèe nyoe treb-treb that. Nyoe ka teumasok treb that lôn peugah haba dan ka jula. Hantom seubeutôi jih lôn peugah haba lagèe nyoe treb. Dan jula malam lagèe nyoe. Hana, paleng teuga that teuk poh 2 malam ideh, ataupun malam puasa. Ya, dikarenakan ureueng droeneuh beurgadang kan, menjaga. Jadi, nyoe ka teumasok treb. Boh ka jeuet meunyoe meunan syedara meutuah, lôn lakèe idin, meunyoe na khilaf ataupun menyinggung perasaan hati ureueng droeneuh, lôn lakèe meu'ah bri that syedara meutuah. Nyan lôn lakèe meu'ah bri that keupada ureueng droeneuh, daleh pih mantong lam buleuen uroe raya, minal aidin wal faidin, mohon maaf lahé ngon batin, bah pih hana lôn bi batin deungon lahé, nyang namun lôn lakèe meu'ah nibak ureueng droeneuh meumandum. Meunan cit, donya sampoe akhirat ka lôn peumeu'ah ureueng droeneuh, sigohlom ureueng droeneuh neulakèe meu'ah nibak lôn tuan, ka lôn peumeu'ah jilée deungon awai. Teurimong geunaséh syedara lôn, bèk na halangan sapeue, eunteuk malam ta live lom, ataupun singoh meunyoe na umu panyang geubri lé Allah, pasti akan tameurumpok teuma keulai. Boh ka jeuet meunyoe meunan sigoe treuk lôn akhiri nibak live nyoe syedara meutuah. Lakèe idin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.